Niin, se Jaakko Sander Sinilaitse ja kirjanik Georg Vendeaga siin vahel. Aga ei kinnita kohe seda, et kas ta ka selle loe mängima saan, siit nüüd igatahes Kalle tuleb ja tuleb esimene ohtlikul ka, aga sealt saavad. Kes seal palli taga on, Sinilait. Võtab kasti ka ja seal värava ees on väga lahtine see pall. Aga ikka väga pikalt läheb selle klaarimisega lõpuks ikka. Ats Purje tuleb siit ja vajutab esimese ära ja ainuke mees, kes päris korralikult selle pusin. See on siis Joonas Sild. Siit on uuesti ja siit ongi teine olemas. Ja Tallinna Kalev läheb seda kohtumist juba 2-0 juhtima ja väga välja arvutab see üks löök, mille püüdis leiutada. Siit on pall uuesti kastis ja saatakse nüüd joone pealt see pall minema. Ja kaotab selle palli ära ja Kiivitul on nüüd võimalus, kas saab nüüd üksi sellega hakkama. Igates tuleb siit vasakuga ja saab ja nüüd siin noored mehed ei saa päris täpselt aru, kuhu keegi minemas on. Tuleb Pärnu nüüd siit uuesti. Tiismaa hästi läheb keskele, lööb ka sealt ja esipostist on rimmel olemas. Saad ta palli kätte. Kask nüüd palli kuuesti kastis läheb alla ka, läheb läbi sealt ja nüüd omale ei lööda küll. Avatakse väga ebaõnnestunud pikaga ja siit on Kalevil jälle kesker ruumi, kas nüüd proovitakse löögi ka. Nüüd on olemas löögi koht ja võtab painu selle jälle ära. Minu on hästi siit. Ja paab meed ülesse. Nüüd on pall omadel ja tuleb sinna kasti piiri peale ja löögi positsioon ka, aga nüüd ei suuda. Ja sellega see kohtumine ka lõpeb. 2-0 Kalevile ikkagi selgelt esimese poole pealt ikkagi teenitud võit.